الصح في ولادك يا جزائر، واقفين وديما مستعدين بإخلاصهم بوفائهم والتزامهم، على كتافهم رايحين نبنوا الجزائر جديدة. منهم من فداك بالروح وبالدم، وفيهم اللي على علامك ما بين الأمم. الكلمة كلمة رجال، والوعد ما يهدوه جبال. كوندو، عهد جديد. مشاهدي الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسعد دائما بلقائكم في برنامج 90 دقيقة كرة. في عدد اليوم نتحدث عن فريق اتحاد الجزائر والمستجدات. فريق اتحاد الجزائر وأزمة النتائج التي تعود. فريق اتحاد الجزائر الذي يغير المدرب ويبحث عن الاستقرار. نتحدث أيضا على فريق مولودية الجزائر والفوز بالسنغال الذي يعيد الهدوء في انتظار ما هو آت بالنسبة لمولودية الجزائر في البطولة ورابطة الأبطال الإفريقية. أيضا بالإضافة إلى هذا نتحدث عن المنافسة الإفريقية وعلى الصعيد الإفريقي، على الجمعية العامة أو المؤتمر، مؤتمر الكاف المرتقب بالمغرب، ومصير كان أقل من 17 سنة، بالإضافة إلى مواضيع أخرى تتعلق بالبطولة كذلك. للحديث عن هذه المواضيع نسعد بحضور هذه الأمسية سيد تركي مسعودي، رئيس النادي الهاوي لفريق مولودية الجزائر. مرحبا بك سيد تركي، مشكور على حضورك. شكرا سي عيسى، وشكرك على الاستضافة، وإن شاء الله نجوزوا حصة ما شاء الله مع سي عيسى مثلي. إن شاء الله، مشكور، مرحبا بك. إلى جانبك السيد نذير بوزناد. سيد نذير بوزناد، الأمين العام لفريق اتحاد الجزائر، قلت في البداية أزمة النتائج التي تعود وفريق اتحاد الجزائر الذي يغير المدرب كذلك، هذه من أبرز النقاط اللي راح نتحدث عليها. مرحبا بك سيد نذير. شكرا سي عيسى، شكرا للاستضافة، مسرور بتواجدي معكم وسي محمد جبور سي بصول. إن شاء الله نتحدث يعني بكل أريحية في مخصوص موضوع اتحاد العاصمة. ان شاء الله، مرحبا. وكما جرت العادة كل أسبوع الثنائي نزيم بصول ومعمر جبور، مساء الخير. مساء الخير. شكرا. إذا النقاش سيبدأ بعد الفاصل إن شاء الله. نعود إليكم ونجدد الترحاب بكم مستمعينا. وقبل الدخول في النقاش وفي هذه المناسبة في اليوم 8 مارس عيد المرأة، لابد من أن نتقدم بتهانينا لكل النساء الجزائريات في كل الميادين، في كل على مستوى كل الأسلاك. نقول لهن كل عام وأنتن بخير، خاصة لزميلاتنا الصحفيات والرياضيات في هذا اليوم. المزيد نقول لهن المزيد من النجاح والتألق بحول الله. إذا نبدأ بالموضوع الأول وبفريق اتحاد الجزائر. السيد نذير بوزناد، أنت الأمين العام لفريق اتحاد الجزائر. اتحاد الجزائر الذي سبق وأن غير المدرب بمجيء المدرب تيري فروجي. تيري فروجي يغادر بعد 5 انتصارات متتالية لتيري فروجي على رأس فريق اتحاد الجزائر. بعدها تعود النتائج السلبية، هناك 3 انهزامات وكذلك تعادلين بالنسبة لفريق اتحاد الجزائر، آخرها الهزيمة أمام نادي بارادو. نريد تفسير توضيح بالنسبة لي، هل هذه النتائج والانهزامات 3 كانت كافية لإقالة المدرب تيري فروجي، أم أن لقاء بارادو والهزيمة كشفت ربما المستور إن صح التعبير، أو محدودية المدرب، أو ماذا نقول؟ شكرا سي عيسى. يعني باش ما نتكلموش لغة الخشب، الحقيقة المعروفة في كرة القدم الجزائرية أن المحامي الوحيد تاع المدرب هم النتائج.
وكذلك النادي. الناس تستغرب يعني الاقالات على المدربين على المستوى الوطني، هذا ماشي زعما حاجه جديده لصرات اليوم هو في هذا الموسم. على كل حال بالنسبه للبطوله الجزائريه موجه لا راي من 18 مدرب باش نتكلموا صح، من راي من الاستقلال الموضوع هذا نحكيه كل سنه كل موسم. اليوم تدقيق فيما يخص يعني استراتيجيه او يعني مخطط العمل تاع اتحاد العاصمه، صحيح انه فيه نقائص اللي لازم يعني اليوم تاخذ من بعين الاعتبار. النقائص هذه ماشي غير المدرب، نقائص ممكن يعني من ناحيه ممكن التركيبه تاع اللاعبين، تاع الطاقم الفني، تاع السن تاع اللاعبين، الجانب اللوجيستيكي. دونك اليوم لازم فيريتابل دياغنوستيك باش نشوفوا اولا بارابول الاهداف اللي رانا مسطرينهم وين رانا رايحين، اسكو يعني نمشيو للهدف. Ça, vous vendez le produit. Vous êtes en train de me vendre la réponse. Vous êtes en train de la vendre. On va refaire les choses différemment. Là où doit. Thierry Froger arrive. Malusma, Dalakab, Nsaouch. Là où doit, M. Walikhtar Labin, Sabhom. Tout à fait. Où est-ce que le recrutement Dja, Khams, Inti Sarat, Kain Hajan Kassarat. Qu'est-ce qui s'est passé? Mettez-vous logistique, football, dans le vestiaire, qu'est-ce qui s'est passé? Il y a un problème qui est là. Dans le vestiaire. C'est pas possible. On peut pas décider du jour au lendemain d'enlever l'entraîneur, alors qu'il est venu dans une situation critique, qu'il a relancé l'équipe. Vous ne pouvez pas vous réveiller le matin et vous dire « Non, allez, c'est quelque chose, il y avait quelque chose là-dedans, c'est pas possible. » C'est vrai. La décision n'a pas été prise par rapport au match de Paradou. Ah là, déjà c'est un élément de réponse. Non, c'est vrai que déjà ça a commencé à clignoter depuis la défaite de… Contre Ayn Mila. De Ayn Mila. في ملعب عمر حمادي. دونك ce malaise est né. C'est quoi le malaise? Le malaise, je peux pas le décrire aujourd'hui de but en blanc comme ça, dire ça et on a diagnostiqué, on connaît le mal, mais ça doit être complexe. D'abord, c'est technique. Moi, je veux pas trop aller sur ce terrain technique, Mamar. Même si je vends le produit, je suis pas technicien pour donner. Assez d'expérience dans le monde du foot. Pour ceux qui vous connaissent pas, vous étiez secrétaire général à la Fédération algérienne de football. Vous avez à un moment donné géré l'arbitrage parce qu'il n'y avait pas de commission centrale d'arbitrage, donc vous l'aviez géré. Vous avez assez de recul pour savoir, pour avoir eu vent de ce qui se passe dans le vestiaire. Vous n'êtes pas quelqu'un qui tombait de la planète Mars et qui arrivait dans le monde du foot. Je veux apporter un éclairage juste. Voilà. Je suis supporter de l'USMA. Oui. Qu'est-ce que Dites-moi ce qu'il y a. À ce supporter de l'USMA. En protégeant votre vestiaire, bien évidemment. Bien sûr, il y a un certain nombre d'ingrédients qu'il faut rassembler aujourd'hui. Ça n'a pas marché depuis. On a C'est le recrutement qui est mauvais. Je ne dis pas que c'est mauvais. Moi-même, je suis arrivé il y a un mois à l'USMA. Ben, qu'est-ce qui se passe? Il s'est passé des choses. Vous n'avez pas une équipe pour jouer le podium? Aujourd'hui, dans l'état actuel des choses, je ne pense pas qu'on ait les moyens voilà, d'aller sur un podium. Parce que d'abord, on est à la fin de la phase aller, il y a la phase retour, il y a les 19 matchs. Ça veut dire, s'il n'y a pas aujourd'hui un coach en mesure de rassembler justement ces Roger ne pouvait pas le faire. Je ne pense pas. Pourquoi? Je ne pense pas par rapport à un tempérament, par rapport à dans son relationnel avec les joueurs. Je pense, oui. Ça n'allait pas. Je ne pense pas que ça n'allait pas avec les joueurs, par exemple, avec le concept conflictuel. Non, mais surtout possible qu'il n'a pas pu faire passer ce message nécessaire. Vous faites la comparaison avec la saison passée, c'était d'autres éléments. Ce n'était pas les mêmes joueurs, ce n'était pas le même environnement. Pas la saison passée, je parle plus, il y a trois ans. Le jour ils ont gagné le championnat. Le malaise a commencé à se ressentir في الهزيمه في بولوغيل اللي اول الانصار ما تقبلوهاش يسيبري حتى الموسم يسير ما تقبلوهاش اي اون ا سونتي كو ريالمون بدا لو جروب يعني لا نون ميتريز دو جروب دونك اذا هي مشاكل بدات من الداخل تحدث على البيلون هذا شكون اللي يقوم به
يعني انت كامين عام هل عندك دور في هذا البيلون ولا سي كي دو فير لو بيلون اليوم دابور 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 يان ديريكتور سبورتيف كي دو فير ان بيلون سور لابروش انت يحيى كي دو فير جوستمون سو بيلون سور لو فولي تكنيك سور لو فولي سبورتيف سور سي كي ايتي في اي سي كي دو سو فير. Bien sûr, moi je suis impliqué en tant que secrétaire général en matière, est-ce qu'on a donné la logistique qu'il faut, est-ce qu'on a donné les moyens qu'il faut, est-ce qu'on a donné cet environnement de réussite pour l'équipe. Après, on ne peut pas dire que le Wahid Goul Kana Khatene, non, chacun est responsable dans le compartiment qui le concerne. L'évaluation technique, il y a un directeur sportif, parce qu'à un certain moment, il a eu la chance de participer depuis le départ. Du début de saison, il connaît mieux la situation de l'équipe, des staffs. Ensuite, nous devons être comptables aussi de est-ce que nous avons créé cet environnement. هل هو الذي اقترح أم كيف اتخذ القرار تنحية تيري فروزي؟ هل المدير الرياضي هو الذي اقترح وهو اقترح على الإدارة؟ Non, je pense qu'il y a un consensus. Il y a un consensus. Non, entre autres. Il faut dire la réalité, appeler un chat un chat. Le président était déjà mécontent depuis le match de Aïn Mlila, qui a, je le répète au risque de me répéter, qui a fait mal. C'était un peu le signal, dire qu'on ne peut pas aller. خمس انتصارات ما شفعتلوش اللي كانت متتاليه بمجرد انه ينهزم امام عين المليله لانه هناك من المتتبعين يقول لك لازم نعطي الوقت للمدرب. سي فوزافي غاني لو كان اليوم راك تهدر على ان اوبجيكتيف تقول راني نربح سي سا الفوتبول. لو سا فا با لوسما دالجي جو فو لدير ديبي دو سيزون لوسما اريف لي ديريجون دو جروب سيربور كي نون با اون غراند اكسبيريونس دون الموند دو فوت. Ils font appel à Antar. Je ne remets pas en cause les qualités professionnelles de Antar, mais Antar arrive dans un milieu, dans un environnement qu'il ne maîtrise pas. Ce n'est pas son milieu naturel, Lusma d'Alger. Il arrive. Il pense avoir la recette. Il pense avoir la recette, mais finalement, il n'a pas la recette. Et ça se passe mal. Le début de saison se passe mal, avec des choix de joueurs qui ont posé problème. Donc, il faut revoir les ambitions à la baisse. Il y a eu l'incident de Ciccolini, mais je ne vais pas revenir là-dessus. Vous faites appel à Thierry Froger en pensant que c'est la solution, il fallait relancer. Je rappelle qu'à un moment donné, Antar devait partir. Il devait être licencié. Il y avait un problème qui s'est posé, c'est son contrat. Donc, on a fait machine arrière du côté de Serpo en une redistribution de cartes. Vous venez, vous, après un passage à Borjbo à la Lige, vous assérissez, mais vous n'êtes pas sur les aspects techniques, vous êtes plus sur les aspects organisationnels. Moi, je vais rester sur le plan sportif. Vous allez me dire, moi, le plan sportif, je ne regarde pas. Mais vous êtes obligé de regarder. Très bien. Aujourd'hui, qui décide à l'USMA d'Alger sur le plan sportif? Qui, par exemple, Mazian Iril, Nriz, Zardout, qui va décider? C'est une commission, c'est une personne, c'est deux personnes, qui décide? Non, il y a un processus. C'est qui? Donnez-moi le processus, expliquez-moi le processus. Il y a un processus. Il y a d'abord une shortlist qui est établie par le directeur sportif, qui est soumise au président du conseil d'administration qui, lui, bien sûr, fait des consultations auprès des membres du conseil d'administration. C'est comme ça que la décision. Jusqu'à hier, il y avait quatre noms sur la liste. Président, juste, attendez. Vous me dites conseil d'administration. Qui compose le conseil d'administration? J'ai pas les noms comme ça. C'est des spécialistes en football, c'est quoi? Non, il y a beaucoup. C'est le conseil d'administration de Serpor, de l'USMA? Non, de l'USMA. Serpor, c'est une entité économique à part. Le LUSMA est une société par action qui a un conseil d'administration. Oui, mais l'actionnaire majoritaire, et parmi les membres du conseil, beaucoup étaient déjà dirigeants à l'USMA. Donc, très bien, mais c'est. Je ne sais pas si vous avez. Ils sont réunis quand? Non, c'est pas une raison. Non, c'est pas de cette manière formelle, réunion, convocation. On s'appelle au téléphone? Non. Comment ça se passe? On se concerte sur les choix. D'abord, il faut voir sur le marché. Les entraîneurs ne courent pas la rue. Ceux que potentiellement qui ont le profil de prendre. Iri a déjà entraîné l'USMA d'Alger. De prendre l'USMA. Aujourd'hui, vous avez 4 ou 5. Iri a déjà entraîné l'USMA d'Alger. Zardoud a joué à entraîner l'USMA d'Alger. Il n'a pas accepté le poste d'adjoint. Et je trouve qu'il a eu raison de ne pas l'accepter. Parce que il a été entraîneur en chef. Puis vous ne pouvez pas du jour au lendemain le mettre en adjoint de Ciccolini. Vous avez une risque. كان واضح مع عمر عرض عليه قال لك اما ان المدرب المسؤول الاول والا ما تقدرش كان مسؤول اول في الفريق يجي انت تقول له غدوه راح تولي نو. موا جي تخوي كو سيتي مونك دو ريسبي على ليغار دو زردو دي فرانشمون.
Vous avez... Non, vous avez un regard, vous êtes journaliste, vous pouvez dire si c'est un manque de respect. Question journaliste, si jamais on vous propose d'être secrétaire général adjoint de l'USMA, vous l'auriez accepté? Non, je ne l'aurais pas accepté. Vous avez été secrétaire général, vous redescendez. Attention, ce que dit. Lui, il dit, c'est malavenu. Ça fait partie de la personnalité de l'entraîneur. Moi, je dis, je respecte sa position. Non, je dis, ça a été maladroit. Ça a été maladroit. Nriz n'a jamais entraîné l'USMA d'Alger. Le quatrième, c'est un étranger ou un Algérien? Non, toujours Algérien. C'est qui? On a pensé, bon, je ne veux pas trop ouvrir le... Voilà. C'est Daesh. Daesh. Conseil d'administration. Ça. Qui s'est consulté. Je crois que rien n'est que le mot de la riada. Je crois tribunal. Je connais où le Wesmo les mitages sont dans le Non, on est tout à fait d'accord. On doit apporter de l'éclairage par rapport à une situation. Je vais vous dire. Tout le monde est responsable. Qui est hasbo par rapport à un bilan. Vous tracez des objectifs, vous les réalisez ou là vous les réalisez pas. Lazem tet hasb. C'est ça un projet. Qui tenjah yqoulou lek bravo, félicitations, rak njahet, ki ma tenjahch, tu dois rendre le tablier. C'est comme ça que ça se passe. Ammar qabla khali tahaddath ala Antar Yahya, عندma rah. Bien sûr, si demain, je le dis, que ce soit pour Antar Yahya ou là pour Bouznad Nader ou là, si demain on fait une évaluation. Et le président du conseil d'administration, les membres, ils chauffent au billet, un tel a failli à sa mission, bien sûr qu'il doit rendre compte. Quand on a dit Thierry Ferozzi, Mohamed a dit qu'il était en train de se faire. L'aula l'aqd, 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 L'USMA, d'accord, mais qui sur le plan de la décision? Non, c'est tout le monde, je pense que c'est tout le monde. Moi, je pense que dans la communication, bon, vous ne voulez pas y aller, je vous comprends. Non, j'essaie d'être franc. Je vous connais franc, donc j'essaie d'être franc. Aujourd'hui, moi, je n'accepterai pas une chose, c'est de faire des raccourcis pour porter le chapeau à une personne physique. Non. Moi, je veux faire porter le chapeau à personne. Je dis, et je l'assume, tout le monde est responsable dans un... Moi, je vais plus loin que vous. Même si moi, je suis arrivé il y a un mois, je ne peux pas dire... D'accord. Écoutez, si vous devez proposer des sanctions au PDG... Quelles sanctions? Sanctions, entre guillemets, si vous deviez proposer... Non, quand je dis sanctions, c'est... Vous êtes secrétaire général, vous allez dire, voilà, un tel a fauté dans l'accomplissement de sa mission, ou pas. Moi, voilà ce que je propose au directeur. Qu'est-ce que vous le proposerez? En tant qu'administratif, ça fait partie de... En tant qu'administratif, je dis qu'aujourd'hui, d'abord, c'est pas, on n'est pas en situation de crise extrême. Il y a eu des corrections par rapport à des résultats négatifs. Ça ne plaît à personne, ni aux supporters, ni aux dirigeants. Donc, aujourd'hui, il faut prendre les bonnes décisions et assumer surtout. Parce que... Donc la bonne décision, c'est le départ du projet. La phase aliénée, certainement, mais avec beaucoup de pression. Et il ne faut pas le cacher. Avec beaucoup de pression, il y a, moi, je vous posais... y a un environnement délétère autour du football national. Je vais revenir. Est-ce que vous ne pensez pas que du côté de l'USMA d'Alger, l'erreur... il fallait dire directement, c'est une année de transition pour les dirigeants, parce qu'il faut apprendre dans le monde du foot et ça se construit, mais également sur le plan des résultats, parce que c'est une équipe qui a complètement changé. Et quand on est sur le début d'un cycle, ça prend toujours du temps. Est-ce que vous ne pensez pas que l'erreur, quand je dis erreur, entre guillemets, hein, ça a été dans la communication en disant, bon, nous, notre objectif, c'est les trois premières places et on va faire ça. C'est bien l'ambition, mais également, il faut qu'elle soit mesurée, surtout quand on arrive... Qu'est-ce que vous dites ? Moi, je suis en train de... Jawabou l'arabie, parce qu'il t'allume l'arabie. Je t'allume l'arabie. Non, il fait très bien, Mahmoud. Tahassoun Malhoud, c'est Mahmoud. Rabi Karam Aïssa.
je conseille à Barbara. Est-ce que vous ne pensez pas que ça a été une erreur de communication? Non, pour être franc, oui. Anna, je partage un peu la vision des choses. Quand on vient avec un projet, il ne faut pas brûler les étapes. Bien sûr, d'abord, il ne faut pas brûler les étapes. Il faut justement, en matière de communication, dire que voilà le process et voilà les chantiers que nous allons mettre en place. Jouer les premiers rôles, je le dis, parce que si on veut tomber Chabaouia, ou on veut tomber le populisme, c'est de mentir aux gens et de leur dire nous allons gagner le championnat. Ils n'ont pas dit ça, ils ont dit les trois premières places. Non, je ne sais pas, moi je parle d'abord je reviens à l'USMA. Mm-hmm. Vous avez beaucoup de chantiers. Vous avez un club. Vous avez un club. Donc en pleine restructuration, d'abord sur le plan organisationnel, sur le plan administratif, sur le plan sportif, vous ramenez beaucoup de joueurs en équipe senior et en jeune catégorie, vous lancez un projet de formation, vous avez des projets structurants qui mettent le centre de formation, le cercle. C'est vrai que c'est lourd comme machine. Donc on ne peut pas réussir tous les chantiers et de dire en plus de ça. C'est la vitrine. Bien sûr. Non seulement c'est la vitrine. Non, c'est la vitrine. Quand vous êtes parfait. Mais le faire, c'est la locomotive quand vous êtes en train de remorquer un projet. Donc aujourd'hui, l'USMA, l'équipe première est censée jouer la locomotive pour tirer derrière tout ce projet et jouer le podium n'est pas nécessairement bon. C'est une locomotive qui n'avance pas. On va pas parler de première place, mais le Monacer. ولا حتى يعني الرأي العام كي يشوف الأموال اللي ضخت في اتحاد العاصمة وان بارلي دو ديت دو 20 مليون دولار كو سيربور با ايبونجي ولي جوار اللي تشراو يعني الأموال هذه ولات شغل في الساحة في الجرايد ونحكيو على لي سالير تاع لي جوار كيما يقول لك سي ان بو ناتورال كو هذاك المناصر يقول لك ويدا سيربور صرف اوطون ماشي باش نلعب ديزيام بلاص ولا المانتيان Je me mets à la place du supporter. Pour lui, le supporter, il y a une société qui est là, qui a investi, il faut qu'il ait des résultats. D'accord ? On est là, on ne peut pas dire l'USMA ou un autre grand club n'élabe le maintien. Ce n'est pas vrai. Quand on est à l'USMA, on dit on joue les premiers rôles. Mais le Mounassar, demain, qui chauffe Bli au bout de deux saisons, trois saisons, l'USMA, derrière l'équipe, il y a de grands projets structurants. Heikel Tnadi, Tjid Al-Mashari, centre de formation. Oui, il dit que finalement, bon, Zafna Chouya, mais Rana Farhanil, parce qu'on est en train de mettre de bonnes choses dans le Moustakbel Fariq. C'est vrai qu'aujourd'hui, les crises Hadou, les mauvais résultats, parce qu'à un certain moment, il faut reconnaître et dire qu'à un certain moment, on a fait le mauvais choix, peut-être, sur une décision. Par exemple, sur le choix d'un joueur, sur le choix d'un entraîneur. On a possible. Si on arrive. Abdeljalil, ils se sont trompés, voilà, je vais le dire carrément. Oui. Abdeljalil, ça a été un flop. Non, je ne veux pas citer de nom. Je ne veux pas citer de nom pour ne pas devenir le monsieur qui sait tout. Moi, je ne sais pas tout. Moi, je suis plus administratif. Vous arrivez dans j'arrive, le je ne veux pas donner de nom. Mais il faut reconnaître que si on arrive parfois à de mauvais résultats, c'est qu'à un certain moment, on s'est trompé, donc il faut corriger. Le management, c'est ça. Il faut reconnaître que vous êtes trompé pour corriger la trajectoire de votre objectif. ومشكل الاصابات كذلك يبقى اصابه رضواني اللي راهو غائب محيوس اللي زاد التحق بالاخر محيوس دونجو سور لو بيي دابوي تفضلت هكذا يعني يروح المدرب المساعد ويبقى المحضر البدني راهو قائم بعمل تاعو كما المدرب الحراس كذلك لحد الان ممكن سعيد نقدر نجاوبك بن حمو كي جا فروجي صابو اون بلاس ماشي. لا انا ما قلتش الطاقم تاعو لا ماشي الطاقم تاعو تغييرات راهي فوالا ماشي الطاقم تاعو لا ماهوش الطاقم تاع فروزي يعني فروزي كي جا صاب بن حمو ولكن الان انا تحدثت لك على مشكل حراس شفنا لو نفتح القاعده نتحدث على زماموش
نتحدث على قندوزي وشفنا في اللقاء الأخير، يعني مازال الفريق ما وجدش الحارس اللي يتكل عليه كما يقولون، اللي يعوض زيما ماشي اللي عندهم كان عندهم حارس زيما. بون ils ont fait un choix de ramener de la concurrence, c'est bien la concurrence. C'est vrai, c'est vrai. الخوف تاع لكم كيما سي ار بي جابوا زوج حراس لعبوها حتى واحد ما ولا يعرف يدير جول. Exactement. Non, la concurrence mليحه, la concurrence mليحه, mais c'est vrai, c'est toujours difficile de remplacer Zema. Parce que Zema, c'est pas un jeune ou là, c'est un grand nom, c'est quelqu'un qui a fait ses preuves à l'USMA depuis de longues années. Pour c'est l'un des meilleurs gardiens. Oui, l'un des meilleurs gardiens. C'est un ancien joueur, gardien de l'équipe nationale. On n'a pas à présenter Zema. Seulement, je ne veux pas qu'il y ait un regard sélectif sur les jeunes gardiens de but en disant qu'on a failli. Non, on n'a pas failli. Quand vous voyez, par exemple, les rendus de Guendouz et le deuxième gardien. Soula. Gardien. C'est fort. Quand vous voyez le rendu terrain, ils vous font sortir de très grands matchs. Maintenant, il se pose un problème de régularité possible. C'est ce qui fait la différence. C'est ce qui fait niveau. La différence à un très haut niveau, effectivement. C'est non, c'est ce qui fait la différence aussi par rapport aux grands gardiens, quand vous citez Doha ou la Zema Mouche, qui ont beaucoup d'expérience, ils arrivent à gérer cette régularité avec l'expérience. C'était une erreur d'écarter. Qui Zema Mouche blessé. Non, il est blessé. Il n'a jamais été question d'écarter Zema. Mais quel sera le joueur مدرب غادي راك تقول لي بكل صراحه تما ماني صريح راك تتهرب شويه يعني طرحت عليك سؤال وقلت لي هذا الاحساس السؤال قال لي هذا المفهوم تاعك انت ما جاوبنيش هل القائمه تبقى مفتوحه والان راح تحول اللاعبين في الميركاتو المقبل راح يبدا يوم 22 فيها اسماء اخرى عبد الجليل غادر بعد ما غادر لا هي بقتنا اجازتين بقتنا اجازتين كاين نعيجي اللي يعني ينتظر فقط التاهيل يعني فضينا الامور مع بارادو دونك il attend juste la qualification يوم 22 et on rajoute un joueur واللي غادروا كان اللي غادروا ممكن ما يكونش فيها مغادره كان اللي ما قنعوش ممكن ما يكونش فيها مغادره هو ما يقدرش يقول لك لا نقول لك باللي القرارات تتخذ جماعيا لازم نحضروا في القرارات وما تقدرش تقولهم اليوم القرارات لازم تنحتي تاع الميركاتو فيما يخص لاني قلت لك الاستقدامات عندنا نعيجي اللي راح ناهله يوم 22 وفي حديث عن استقدام لاعب في الميركاتو هذا شكون هو منصب مهاجم انكور مهاجم vous renforcer le secteur offensif absolument très bien محلي ولا اجنبي في اجنبي يعني ونحبس انا ما نعطيلكش السؤال افريقي يحبس لنا نعم نجيب شك تقول لا على كل حال الحوار راح يتواصل نعم ولكن بعد الفاصل سنعود ان شاء الله votre envol. التجربة كانت قاسية. والإصابة ما كانت سهلة. بالصبر والإرادة وليت الثقة في النفس. وليت ثقة كل الناس. كي البارح. كي اليوم. كي غدوة. من أجل بلادي من أجل الجزائر
نعود للنقاش مشاهدي الأفاضل ومع فريق اتحاد الجزائر ومع السيد نذير بوزناد الأمين العام لفريق اتحاد الجزائر. بعد التغيير الذي حدث كنا توقفنا عند نقطة نتحدث ربما عن ما هو آت حتى للتأكيد بالنسبة لأنصار اتحاد الجزائر الذين يتساءلون الآن رسميا إغيل مزيان هو المدرب الجديد لفريق اتحاد الجزائر. ما نقدرش نقولوا رسميا ولكن مفاوضات جد متقدمة، بقت بعض الجزئيات ونعلنوا رسميا يعني هذه الليلة. جزئيات صغيرة يعني بنسبة كبيرة جدا يعني. هو المدرب ممكن هو درب اتحاد العاصمة وقت لاكسيونير وقت حدد، ولكن درب اتحاد العاصمة إلى في كلكو ماتش ما مشات ما مشات. Saoudi Turquie, on ne vous a pas entendu. Vous écoutez, vous avez été, comme je l'ai dit, رئيس النادي الهاوي, vous êtes un سيرت موجود à الجزائر, vous سيرت الفريق, vous سيرت هذه المشاكل. ما هدرتش باسكو تقول ça concerne l'USMA d'Alger, le موجود à Alger, واش دخلها؟ ما هدرتش باسكو تقول ما هدرتش باسكو راك تقول هذه المشاكل عشتهم ما في ماضي ماشي بعيد بزاف. والحمد لله تهنينا منهم. واش رايك؟ اولا دوك اون فالو فيفر انصومبل لي مومون كنا باسي مع معمر جبور وعصام مدني، جوزا وقت شيق وكانوا فيه كانوا فيه الدكتور مسعودي اللي نحيوه بالمناسبه هذه، وشعبان الوناس نحيوه ثانيت. دونك لو بروبليم كو فيليسما المودي لا فيكو سا سي كلير نت اي بريسي بوركو باسكو يا دو يا لو في اوجوردي روسيا لو في اوجوردي باسكو يا ان ديفيرونس كاين فرق بين واش يحب الفريق واش يقدر يمد المدرب. دي فوا كون غامن فروجي نقولوا نعطوا له ان بروجي ولا نجيبوا حنا نجيبوا انترينور ايترونجي جبناه ونعطوا له ان بروجي. اسكو لو بروجي يمشي مع المناخ اللي رانا فيه، يمشي افيك لا مونتاليتي، يمشي افيك المركبات اللي كاينين. سي سا لو فون دو بروبليم. اوجوردي حنا واش نقولوا؟ نقولوا لازم كي يكون مشروع كيما لا سوناترا كادوني لي مويان نيسيسار je pense que Serpour a fait la même chose باش يلعبوا الادوار الاولى. دونك ils ont des objectifs, il y a خارج التاريخ, il y a une feuille de route qui a été posée, il y a un choix de joueur qui a été choisi, il y a الشركه على ملي مويا باش تجيب لهم اللاعبين هذه واليوم نسلمهم النتائج. هذا المدرب الثالث للاتحاد الجزائري وفي البطوله ككل 18 مدرب. هذا هو المشكل العويص اللي عايشينه مده طويله جدا. دوك حنا نتكلموا نهضروا على 2001 2002 اون باج 95 اون افيكو لي ميم بروبليم افيك كرمالي افيك بسكري افيك لي افيك كوم السبب زعما ميكونيسونس دي تكنيسيان رونكان سوار دو رونكان واش يكون السبب؟ الناس اللي يجلبوا للمدربين ما يعرفوهمش ولا ما يعرفوهم؟ لا هي كاين اونتر كاش قبل نقول لك بين الحقيقه والخيال. كاين فيلوزوفي انترناسيونال ايترونجير فرونسيز ولا بلج ولا وتجيبو انت في الجزائر افيك مونتاليتي افيك ان انفيرونمون افيك دي مويان. دقيقه اللي جايك اليوم لانفيرونمون سي بريت اليوم ما كاينش لي سوبورتور ترونكيل كاين جوستومون كاين الاخر. دونك ايزون توت لي مويان دو ريوسير اوجوردي كيما لوسما كيما المولودية كيما لو سي ار بي كيما كاع لي كلوب اوجوردي عندهم لي موايان عم يلعبوا ويكلو ما عندهمش لا بريسيون عندهم لي موايان لي سالير سون بيي لي تيران راهم لاباس عليهم اي اون تروف دي بروبليم. دونك اي ان بروبليم دو فون كي سوبوز فيزافي دو لا فيلوزوفي دو نوتر جو لا فيلوزوفي دو نوتر سبور اي اي سي تان عمود فقري سي تان كولوم فيرتيبرال جينيرال كي فو ريفوار. كثيرا ما نتحدث سي تركي عن المحيط كما البعض يقول لك كاين بعض الاشخاص اللي ما يساعدهمش المدرب مثلا ما يسيبوش الضاله تاعهم ما يسيبوش كيفاش يدخلوا يبداو هما يديروا المشاكل هذا ما طرح والله يا سي عيسى جو بونس با نحكموا حنا كان عندنا النظره اللي كان عندنا في مجلس الجزائر كان لاباس عليه سي لغيز كاين لا في ان بون ترافاي لا في دي ريزولتا لا في ما مشاتش. دونك بالك اسكو تسرعنا اسكو سي لا بريسيون اسكو يا با مال دو شوز جبنا نطر عمراني سالا با سي ديفيسيل تكون في واجهه منا بعد تعاود جهه 180 دوغري تعاود تبدل كاع لا في دو جو لو طون يفهموا الاخر لو كان يدخل في المناخ تاع الفريق. دونك الحمد لله دونك الى رامني ان ريزولتا كي بوتات سي لو ديكليك كي فا ردوني كونفيونس سيرتو اللاعبين والمدرب والمسيرين باش يكونوا مور هذا المدرب الى مسافه طويله باش يصيبوا الحلول. باسكو شونجي
C'est, ça ne veut pas dire là. Donc, changer pour changer, il vaut mieux rester et la, garder la stabilité. راح نتحدث على المولودية حتى نواصل مع السيد نذير بوزناد. ربما هذه المشاكل المتجددة وأزمة النتائج اللي عادت لفريق اتحاد الجزائر وأدخلته في عدم الاستقرار خلتنا ربما نخرج على المشروع تاع الإدارة الجديدة والأموال الكبيرة يعني اللي تحطت لفريق اتحاد الجزائر على مركز التكوين، مركز التحضير. سمعت نازيم قال لك 20 مليون دولار تجيب لي ربي سيربور سي فا فالوغ شو ريفوا مي اون برانسيب جو سوي سور نا با بري لو باسيف نا با بايي لو باسيف كي اكزيستي سيربور ايت اريفي ا بايي لي جوار بصح لي ديت اللي كانوا ما خلصتهمش ا بار لي ديت دي جوار جو بار لي ديت اللي كانوا مع لي فورنيسور سي جو تيان ا رابلي باسكو سيربور سي سور اون ديسيزيون دو جوستيس كسا سي فيت كي لا بريز دو لي ديت لي ديت نون با ايتي باي ا سو نيفو لا ابري نون با نون لا نون با نون با ايتي باي سي بور سا لازم بور ايت بريسي سور لانفورماسيون بالنسبه للاعبين اللي كانوا في الفريق نهضر على اللاعبين كانوا ديون واحد اخرين ما خلصوهمش تاع اللاعبين لازم تخلصهم على ليفو لا سي ار ال لا سي ان ار ال هذيك لازمه ما نهضر على الديون الاخرين نو يا يا ايفيكتيفمون سكو دي معمر مي اون دو اكليرسير ان بلوس دابور جو دو بريسيزي تو قلت واحد الكلمه عدم الاستقرار اللي ما نوافقكش سي عيسى لو تسامحني ماناش في عدم الاستقرار عدم الاستقرار في الطاقم الفني قصدي لا فوالا ما قلتش الطاقم الفني كي قلت درك الطاقم الفني انا نمشي معك المشروع اللي لا وعلى بالنا ورانا رايحين اي اون كوني لي بروبليم رانا عارفين المشاكل اللي راهي موضوعه رانا حاطين رجلينا في القاعه وعلى بالنا كيفاش راح نبنيو الحلول باش نخرجوا من هذه ازمه النتائج وكذلك نجسدوا خاصه المشاريع اللي راح تخلي الفريق يكبر فيما يخص الديون ايفيكتيفمون كي جات سيربور بور ابلي سيربور هي اون انتيتي بوبليك شركه عموميه ماشي يعني تجي تبدا تخلص برك بدون تدقيق دونك ايزون لونسي ان ترافاي دوديت دونك تدقيق فيما يخص حسابات النادي بور ايدونتيفي جوستومون لو باسيف اي سون تران دابوري او فيري ميزور بقاو ايفيكتيفمون لا كيسيون تاع لي ديت فيسكال اي بارا فيسكال كي ريبريزونت كو ميم ان شيف تري تري امبورطون قال لك حنايا حبس دونك ايفيكتيفمون لي ديت فيسكال اي بارا فيسكال اون باي اون بارتي بار بور ديبلوكي جوستومون المشروع تاع لو باش يفهم المشاهد فيسكال معناها لي زامبو اللي تخلصهم لي زامبو وبارا فيسكال والضمان الاجتماعي فوالا Donc les deux dossiers Hadou, on les a pris et on est en pleine négociation. Aujourd'hui, on est en pleine négociation avec les services de la CNAS. Pour madame l'Ijtimaï. Mais les Nahnaïa, au moins Adia, on a pratiquement chaque semaine, on a peur des Si vous êtes qui se met, on a un tahalil, on a un rayhin, on a un chindir. C'est-à-dire que là, les problèmes sont réglés. Non, ils ne sont pas réglés. Il faut réaliser. Si j'ai identifié les problèmes, je sais que j'ai la solution. Je pense que sur le plan sportif, je ne parle pas, moi, de. Je ne parle pas de le centre de formation, je ne parle pas de les projets structurants. Je ne parle pas de l'Aoul. Vous n'avez pas les solutions. Vous êtes à la recherche des solutions. Absolument. Il y a une redistribution de cartes. Pour certains joueurs vont se relancer. Ils ramènent un peu de fraîcheur. C'est un nouveau discours dans le vestiaire. Ça va permettre à ceux qui ne jouaient pas de rejouer peut-être. Donc, il y a une nouvelle vie dans le vestiaire. Nahia Thania, l'arrivée d'un nouvel entraîneur n'assure pas les résultats automatiquement. Donc, tout le mal qu'on souhaite, c'est que vous retrouviez, l'USMA retrouve le chemin de la victoire. Mais ce n'est pas une garantie. Disons que vous êtes en train de tâtonner. Non, pas tâtonner, c'est pas le mot. Quand vous ramenez un entraîneur quand même chevronné qui a un cumul d'expérience, vous ne tâtonnez pas. Aujourd'hui, par exemple, quand vous allez au fond des choses, les qualités intrinsèques ou individuelles de chaque joueur, il y a quand même de la qualité. Mais l'équipe, elle n'est pas en confiance.
Il y a de la qualité au niveau de l'équipe. Maintenant, ce magicien ou cet entraîneur qu'on attend de faire justement ce groupe à affronter les gens. Le fariq, من ناحية البسيكولوجية, من ناحية لا كونفيونس, من ناحية اللعب, يجي مدرب جديد, معناها اللعب يخلق لونفي دو جوي, تلعب تعاود من ناحية بالك سي با لو ميم ديسبوزيتيف. سي بور سا كون جو دي تاتونمون, سي با دون لو شوا دو لونترينور. لونترينور وي مازيني ريل اشيفروني, il a l'expérience, il arrive de la GS Saoura. Il suffit de regarder à quelle place il laisse la GS Saoura. Sans vouloir aller sur voilà. les choix tactiques, techniques, parce que je vais dire n'importe quoi. Mais on dit l'arrivée d'un entraîneur. C'est ce que j'ai dit. Exactement, peut créer ce déclic. Et possible, je ne sais pas, possible que la qualité. Projet l'a bien créé. La qualité des joueurs, بالك ما تناسبش معاه ممكن. غير مزيان اشترط بعض الامور مقابل يخدم مع الطاقم اللي بقى. قلت لك مفاوضات متقدمه بعض الجزئيات. كي خلاو له بن حموي راح يلعب مع بن رحمه. دونك يعني في هذه الليله بربي ان شاء الله انا يعني كامل يكون اتفاق يعني في على كامل يعني الشروط مزيان كي كان في الثوره ما كانش المساعد, كان من الثوره ما عندوش ماش جايب طاقم ديالو. ممكن يجلب يعني ما ممكن يجلب نائب معاه, يقدر يجيب نائب معاه. مدرب الحراس واجد هاد الساعه, مازال ما فصلناش في قضيه مدرب الحراس. هذا الشيء اللي انا حابه منك. هل بالنسبه لمدرب بن حمو يقدر يمشي؟ مازال ما فصلناش في فيه سؤال, فيه تساؤلات. فيه تساؤلات طبعا. صح هذه. لا فيه تساؤلات. هذه نقطة نلح عليها. لا ما تلحش, أنا بوزي لك سؤال مباشرة. هل طرحت السؤال لك أنت قاعد ضوء؟ اليوم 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 كاين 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 وضعية, كاين تساؤلات, كاين جماهير تتكلم, كاين الداخل, كاين مسؤولين راهم يقيموا. ماشي كاين سؤال اكزيستي وانا نقول لك ما اكزيستيش, كاين تساؤل. هذا المستشار اذا كان تقيم العمل تاعو وظهر بلي العمل تاعو جيد وعطى يعني يعطي عطى عطى مردود راوي وصل, لكن العمل تاعو ظهر بلي يعني ما في التقييم ماشي في مستوى, تتخذ اجراءات يعني. متى تنطلق الاشغال في مركز التحضير والتكوين؟ كنت نستنى في السؤال هذا, وهذا اللي مدى بيا كذلك من خلالكم نقولوه للجمهور. حنايا عندما خدينا يعني المنصب هذا كان من اولويات يعني الرئيس, غالي الاولويات هي التنظيم الداخلي ويعني الوقوف على تجديد المشروع تاع عين بنيان. سكي فو سافوار في عين بنيان بوكو دو بروبليم ادمنستراتيف. كان مشاكل اداريه. لا مشاكل اداريه, اولا لازم نروحوا نخلصوا مديريه املاك الدوله فيما يخص الارضيه. ما كانتش خالصه وزربوا زربوها كما قالت. لا ما كانتش خالصه, وجوستومون كي اتحاد العاصمه جاء باش ينطلق في المشروع قال حبسوا. وميو انكور اون ا ريسو ميزون دومور اعدار قال سي فو البيي با اون فو ريتير لو تيران. دونك اون اي تي بي مشينا عند مع مكتب الدراسات اون تروفي لي كاناليزاسيون يعني الانابيب تاع الصرف المائي ولا لا او بي وكذلك لي بوتو تاع لا موين تونسيون فايتين سو لو تيران لونتربريز اي البيرو دي جي قالك سي امبوسيبل دو رياليزي ان بروجي الوغ كو دونك il fallait faire des nouvelles déviations sur plan, demander les autorisations, chez la direction de l'hydraulique, chez la direction de son algas. هاد الشيء كامل دوموند دو طون وجري وكتب وبعث وراه وصل اوجوردي. لو بيرمي دو كونستروير اي تي ديبوزي عنده 20 يوم او 15 يوم اللي ديبوزينا على مستوى بلديه عين بنيان. ورانا نتواصلوا مع المصالح التقنيه. انستركسيون دو بريمي مينيست بيرمي دو كونستروير ما يفوت شهر. Justement, mais justement, on est en contact avec les services. Il faut toujours, il y a un problème. Avec les services techniques, de la PC de Ain Binyan, et on a un tas de parce qu'il y a un guichet unique au niveau de la wilaya, plus les services du CTC pour nous délivrer le document final. Le travail avance très très bien. Le choix de l'entreprise est prêt, le budget est prêt, les plans sont finalisés et adoptés. Donc, quel est le montant de la subvention?
ممكن 200 مليار 200 مليار سنتيم سنتيم بيان ايفيدامون بيان سور 200 مليار سنتيم مي تحفه ان شاء الله يعني لو كان يعني تلقى لي ديلي دي رياليزاسيون نتكلموا اليوم على يعني 14 شهر 14 mois نتكلموا ممكن يعني الحقيقه 14 mois à partir du lancement du projet une fois que l'entreprise 14 mois non c'est bien s'ils le font en 14 mois c'est exceptionnel non parce que c'est les bâtiments vous avez revu vos ambitions à la baisse ou vous avez maintenu il a été maintenu non ça a été revu à la baisse ça a été revu à la baisse ah ça parce que entre le projet qui a été présenté mais il y a une restructuration du projet par rapport à des... Mais l'essentiel, moi je suis très heureux quand j'apprends. L'essentiel, c'est qu'il y ait des terrains d'entraînement. Ça, c'est le plus important. Oui. Après le baqi, ce n'est pas un problème. Sayed Nazir Bouzna, tu restes avec nous. Et à l'aise, avec Sayed Mesoudi Turki, nous allons parler de l'équipe de l'équipe de l'équipe de Mouloudia de l'Algérie. Comme nous allons parler aussi d'un sujet autre, c'est le CAF, et qui était moins de 17 ans. عشر سنة بعد الفاصل سنة النقاش متواصل وإلى فريق مولودية الجزائر نمر السيد مسعودي تركي رئيس النادي الهاوي لفريق مولودية الجزائر نتحدث معك على فريق كرة القدم على النادي الهاوي كذلك ما معنى النادي الهاوي لفريق مولودية الجزائر أين هي الفروع إلى غير ذلك من الأمور لكن نبدأ بفريق كرة القدم المولودية اللي مستها نوعا ما الأزمة كذلك بتغيير المدرب تحدث قبل قليل في تدخلك على طريقة تغيير المدرب مجيء عبد القادر عمراني النتائج العاصفة أو الهزة العنيفة لضربة المولودية بالهزيمة أمام فريق اتحاد أو شبيبة القبائل مولودية نقلت إلى السنغال عودة بفوز ما فازتش 45 عام من 1976 ضد فريق ليو يونيون تاع الكينيا كانوا فازوا 6-3 في ملعب 5 جويليا وحضرت يعني عام التتويج وحضرت المقابله وربحوا 1-0 في الكينيا سيتي سي ما غلطش كارت دو فينال دو ليبوك كانوا يسموها لا كوب دافريك دي كلوب شامبيون اللي فازت بها انذاك هذا للتاريخ على كل حال هل هذا الفوز بالسنغال بقياده عبد القادر عمراني يعيد الهدوء للمولوديه والان رفع التحدي في لقاء شباب الوزداد يوم الجمعه وبعد لقاء العوده للتاكيد امام تانغات السنغال هي سي نورمال هذا سي لا فيكتوار اللي كما يقول سي معمر اللي ساليتير دونك هذا النجاح هذا وهذا الريستاكيزون الفوز اللي داروا في مع الفريق مد لهم معنى وجه جديده لان كان فيه شك دخل شك بين المقابله الاخيره اللي صارت في ملعب 5 جويليا وين كانت فيها هزه كبيره والاداره خذت مسؤوليه تاعها وحكمت في المدرب باش يكملوا معاه لانه كادت ان تكون ازمه كبيره بعد كانت ازمه كبيره وكنا ندخلوا في دوامه اللي ما كناش نخرجوا منها فقط اللي ما نخرجوش منه الاداره ويعني خذت مسؤوليه تاعها ويعني راحت للاستقرار من هذاك الجانب راحوا بمعنويات كبيره وراحوا لإفريقيا واللاعبين تكلموا مع اللاعبين وكان فيها حوار راحوا للسنغال ما راحوش افريقيا راحوا للسنغال انا في افريقيا لا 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 راحوا للسنغال نو كيقول لا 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 راحوا في ظروف صعبه كان على بالك كان فيها كان هز كان لوبوزون سينيغالي كي ايتي اريتي فوالا مانيفيستاسيون توت لي compétitions sportives ont été arrêtées à l'exception du match. Donc, قعدوا محصورين في الفندق وكان في يعني ظروف خاصه كمان. Ça peut aider à solidifier le groupe, à rendre plus solidaire ce groupe-là. Exactement. Ça peut aider. Donc ça a donné un plus وراحوا يعني بكلمة رجل واحد وراحوا قاموا بمقابلة ويعني الحمد لله. المقابلة شتها ولا ما شتهاش؟ شفت المقابلة. شفت المقابلة. شفت لي ستاتيستيك ولا ما شفتش؟ شفت جيبي شفت. صح. Un tir, un but. Le plus important, c'est les trois points. C'était ce que recherchait le public. Mission accomplie. Je me dis, je suis très content et c'est très bien pour le Moukdia d'Alger, toutes ces chances de qualification. Mais dans le même temps, il reste Tangot, et j'espère qu'ils vont gagner contre Tangot. On m'a dit, qu'on l'espère. Il y a un bon coup à jouer. Mais sur le contenu du match,
Je sais pas, vous êtes rassuré ? Si, je suis rassuré dans le groupe, parce que le groupe il était totalement soudé. Donc, ils ont fait un match plein avec un bloc très bas. Ils ont joué sur des comptes, ils ont marqué le but, donc ils sont restés sur ça. Donc, ils devaient... Poteau, barre. Oui, ça fait partie du jeu. Il y avait non, c'est ce que je dis. Ça fait partie du jeu. Ça peut basculer d'un côté comme de l'autre. Exactement. Mais le pire, c'était un match nul. Donc ils ont géré le match. Mais je dis que Mouloudia d'Alger, je le dis et je le pense, parce que chef de Moukabela de Zamalek, chef de Moukabela de l'Espérance, chef de Moukabela, c'est pas une équipe dans le jeu où on sent une équipe qui est sûre de son jeu. Il y a beaucoup d'hésitations, beaucoup d'erreurs, bloc bas, défensif. Ce que je dis. Mais vers la fin, il y a un changement où entre le Bourdim, entre l'Abdel Hafid. Ça n'a pas changé la physionomie. Ça n'a pas changé. Je ne dis pas qu'elle a changé, mais l'état d'esprit est encore au centre. Le seul, ça a été Ben Aldjia, qui sur le côté gauche. Il a apporté. Il a fait beaucoup de mal. Ouais. Mais ce que je veux dire, c'est. Abdel Hafid l'a pesé. Donc il a bloqué pratiquement tout. Tangot. C'est pas une grande expérience de la compétition africaine. Alors, c'est la Zamalek, je te match la Zamalek. Je les ai vus jouer. Moi, pourquoi je suis inquiet? Ballon, il pose le ballon. Je vous dis pas pourquoi je suis inquiet. Il faudra que le Mouloudia d'Alger élève encore son niveau de jeu, qui est la Zamalek, parce que Zamalek, il y a une performance, ou qu'il a l'espérance, c'est le dernier match. Je suis un peu plus. في رابطة الأبطال مليح كي يربحوا سي تري بيان مي فودرا إيلفي النيفو تركي مسعود المينيت برك سي كو واش نقول لمعمر جبور ليسونسييل كي زون غاني تري بيان دونك لو ديكليك ا ديماري ان شاء الله سي اون فو لو المودا اون داروا عندنا اسمو ماتش ريفيرونس اللي داروا مع الزمالك هنا لعبوا جو بارتي جوور ايزون في ان سوبر ماتش هنا مع L'espérance. Mais l'espérance, ils ont fait un grand match. Et je pense qu'avec le nouveau détaché et la confiance qu'ils ont repris, surtout l'entraîneur, maintenant peut-être ça commence à fonctionner. Je pense que vous allez voir que le Mouloudia va. Parce que Kad fait une grande perturbation. Il y avait un entraîneur, il y a Clara, il faut pas tout remettre. La perturbation, c'est les dirigeants. C'est les dirigeants. Il faut remettre les choses dans leur contexte. هو يعمل طوال الأسبوع. هذا شوف أنا شوف طنك شوف أنا لي أنا وعلى حسب تجربتي عشان طنك اليوم اللعاب ما يروحش الشاك فيرجي ما يسيب الكونت تاعو راه فيرا له دراهمو اون بو با افونسي سي ان غا كي ترافاي اعطي له الاخو اعطي له انت كنت مع التغيير ام ضد قرار تغيير المدرب في المولودي انايا كنت مع الاستقرار je le dis je le redis مع الاستقرار parce qu'on a vu 5 ou 6 matchs il y avait une forme de jeu il y avait une stabilité c'est un risque ولا لا هذا الريس الاستقرار يعني معناها بقى الاولاني mais le changement il a été fait quel عنده les conditions il y a pas que c'est sportif et extra sportif non le risque d'être غلطه قلناها ما نعاودوهاش le risque d'être غلطه la déclaration ديالو elle était mauvaise tu es un entraîneur aucun au monde mais يقول لك tu as un cheveu Pep Guardiola يقول لك oui l'entraîneur de Manchester United ils sont mieux non c'est pas possible طيب الان الاجابه على تساؤلات معمر جبور ننتظر المولوديه مع الشباب الوزداد يوم الجمعه ولقاء العوده للتاكيد امام نفس راهي بخمس نقاط المولوديه الان في المرتبه الثانيه ان شاء الله الذكرى معنويات الكبيره بالوتاج فافورابل دونك ان شاء الله مع يكون ان شاء الله تكون فرجه تكون مقابله رياضيه ويكون ان شاء الله في كل ميور كان و جو بونس افيك ليتا ديسبري يعني امام مقابله هذه راه يهضر على سي ار بي مولوديا سا سي ان ماتش دافريكان سي ان ماتش دي شامبيونات دي شامبيونات افريكان المنافسه الافريقيه مي هذيك مي سي تي كونتينيتي لو كان يكونوا يروحوا سي يعني في لا كونتينيتي تاعهم ويديروا ان ريزيتا بوزيتيف ان شاء الله مع الماتش نتاع لا شامبيونز يكونوا في المستوى ان شاء الله وفي حظ الظن لي سيبورتير المناصرين مولود الجزائر المولوديه مجبره على التاكيد في لقاء الجوله الرابعه لان ما تستقبل لا هي شوف كيف تتمثل كومون سا بريزونت
مولوديا لازم تربح تونغوت، هذه ما فيهاش لازم لازم تربح تونغوت. ومن بعد يفوت فوار لي زوتر ريزولتا باسكو كاين المقابله راح تجمع بين الزمالك والترجي. لو كان يديروا لو كان انا حايب الترجي تربح ضد الزمالك ساي لوان غي كومبليتوم الزمالك، وكان مولوديا تربح تولي بثمان نقاط والزمالك تقعد بزوج نقاط باش تبقى حظوظ الزمالك يعني الزمالك ضائله. الزمالك لو كان جي الجزائر نقول هذا رانا نديرو في السيناريو الزمالك نقطه واحده تكفي المولوديا باش يتاهلوا، باسكو طنقر تروح من الطريق والزمالك لو كان تخزر في ديارها تروح كذلك. هل نقدر نقولوا معمر او تركي مسعودي المولوديه راح تكون في نفس الوضعيه اللي كان فيها شباب الوزداد اللي كان مجبر على الفوز امام الهلال؟ المولوديه ولكن هي مجبره على الفوز سي الفا سوغي بسادير بلا تكسير الراس والسيناريو تاع هذا وكاع المولوديه. لا شباب الوزداد مع المقابله الاخرى حتى ولو ما ميلودي سان داونز ربحوا تو بويسون مازامبي التأهل أصعب عندهم أكثر، لازم تروح تجيب نقطة هذه أو مينيموم من الهلال تربح تو بويسون وتروح تجيب نقطة من ماميلودي سي ان بو بلو كومبليكي بور لو سيرفي. على كل حال يعني كل الحظوظ نتمناو منهم لو دو ماتش لعبوهم هنا في ملعب 5 جون عكس شباب الوزداد اللي هما قبل مقابله الهلال هذه المقابله اللي لازم نربحوها. لا ضد الهلال شوف نهضروا على المولودية ولا على الشباب؟ لا يعني اعطينا مثال. لا انا نعطيك الشباب ايبوتيكي سي شانس حتى ولا من ناحيه ماتيماتيكمون لو سي ار بي كونسيرف توت سي شانس دو كاليفيكاسيون مي سا ديفيان بلو كومبليكي. لو مولودية دالجي اون ريفانش اي تان بالوتاج فافورابل لو مولودية دالجي دو كابيتاليزي لاكي اللي دارتو في طونغوت لازم يربحوا 1-0 ميم ما يلعبوش مليح ليسونسييل لا فيكتوار اي باس. باغ كونتر لو سي ار بي il joue un match, il perd Sayout, il ne faut pas l'oublier, ça peut peut-être laisser la chance à Bekir. Les gardiens, les Zouch, راحوا فيها. هذه يا بلو دوت كي غايا كي موساوي سعيد معمر راح يغيب اربع سمانات لي زيسكيو جون لي زيسكيو زيد عندك مشكل تاع الحراس. الحراس مشكل قائم ايزون لا جيستيون تاع الحراس هي تي لا بلو موفيز. عمري في العالم قلتها في هذا البلاطو ونعاود نقولها، عمري في العالم وناخذ التاريخ تاع الكره العالميه وين حبيت عمري ما شت نديرو ماتش ماتش هذه ما كاش منها. عندك حارس مرمى ديرو في البطوله حارس مرمى تعطيلو لاكو ما تخرجش ديرو ماتش باسكو لا كونفيونس راح لا بروف لا كونفيونس راحت لهم للزوج ولا خلاص راحوا فيها كي مساوي كي غايا. في البدايه كان مساوي ثم راح غايا مربح ثم العوده الى مساوي. ما تشوف عندك حارس غايا كان في الفريق الوطني استدعاه المدرب الوطني مساوي كذلك استدعاه واحد يليسبيري ساي سانستالي اون ايكيب ناسيونال جا خربطوا جدها كاع ما ولا لا غايا لا مساوي. دونك اوجوردي يا ان بروبليم دو كونفيونس كي سي بريزونت. وايضا الى متى والاعتماد الكلي على سعيد اذا ما كان سعيد في الدور؟ شوف درك تبان باسكو بكير هو اللي اخذ بلاصه مكان سعيد. سعيد سيت ان شوف سعيد اوجوردي سي لو ميور joueur en Algérie. Li hab hab ou li kra. C'est le meilleur par son talent, ses prestations. Khdem, c'est un travailleur avec le, il s'entraîne seul hein, il a son propre préparateur physique, il travaille, c'est quelqu'un de très sérieux. Il a porté l'équipe, c'est-à-dire le jeu du CR. هذا ما اختلفوش فيه. لا aujourd'hui aujourd'hui الان المدرب دوما لازم هو يسيب لا solution. Elle va passer par l'option Bekir. Il se met en difficulté. Il se met vraiment en difficulté. Là, aujourd'hui. Non, mais le mouchkel wara. Le mouchkel chabab bel wizel wara. Là, le mouchkel wara. عندك مقابله تاع اللي راهي تلعب تاع ليله تلعب تاع ضد شباب قسنطين. عندك يوم الجمعه مولوديه الجزائر. عندك بعد مقابله تاع مولوديه الجزائر لازم يمشيوا للهلال. غير يوم الهلال عندك مقابله. دونك سي تري كومبليكي. ست مقابلات متاخره. سي تري كومبليكي. سي دي شانجي بون. À un moment donné, il faudra prendre une décision. C'est pas, ça ne peut pas continuer comme ça. Soit l'équipe remonte la pente et à ce moment-là. L'entraîneur restera. Non. Soit l'équipe ne remonte pas la pente. Ça n'aura à la commune. إذا ما نظرنا للرزنامة وعدد اللقاءات متأخرة لشباب بالوزداد كيف سيتصرف المدرب؟ إذا سنرى بعد مقابلة حاسمة ضد مولودية الجزائر سيلان دي ديربي لي بلوز اتوندو. نعم لا راح تكون
تعطينا رايك قبل ما من هذه المقابله كيف راح تكون مولوديه السي سي لو مولوديه بلجيك اكطوالمون اي سور اون بونت اسندانت اي لو سي ار بي اي سور اون بونت ديسندانت هذه هي المقابله عندك اون ايكيب كي ان بلين كونفيونس وعندك اون ايكيب كي سور 5 لي ديرني ماتش توت كومبيتيسيون كونفوندو لا غاني با فوالا لا رياليتي دي في. نعم هذا بالنسبة للمولودية وشباب بالوزداد والأندية. سي تركي راح نعود نرجع لكم نتحدث عن النادي الهاوي والفروع كذلك كما نعود أيضا لسي نادير بوزناد بعد الفاصل. الجزء الأخير من 90 دقيقة كرة نعود إليه وإلى سيد نذير بوزناد الأمين العام لفريق اتحاد الجزائر. سيد نذير بوزناد تحدثنا عن اتحاد الجزائر، تحدثنا قبل أن نعود إلى تركي المسعودي كذلك نقطة ما تحدثناش عليها. الآن البطولة المحترفة راهي داخل الجولة 17 نهاية الأسبوع، إلى غاية نهاية مرحلة الذهاب 18 مقابلة متأخرة. سيد نذير بوزناد هذا الشيء كان متوقع، ونعاود نذكر الناس بلي في قبل ما تنطلق البطوله فيها 4 أو 5 انديه اللي طرحت الاشكاليه واللي هي اهلي برج بوعريريج، شباب الوزداد، وفاق سطيف، واتحاد العاصمه، اللي طرحوا اشكاليه باللي راح نمشيو البطوله ب 38 جوله بعد توقف تاع 8 ولا 9 شهور بسبب الكوفيد، راح يكون مشكل من ناحية البرمجة، وراح يكون مشكل متوقع فيما يخص صحة اللاعبين، وكذلك ما ناش عارفين انتهاء البطولة. نعاود نذكر انت كنت ضد هذا، يعني انا يعني شخصيا كنت نتكلم باسم نادي وقلت انه يعني من الاحسن اعادة الصياغة. اليوم رانا فيها، انا الاسبوع اللي مضى رسلت الرابطة وطلبت من الرابطة أنهم يعني تكون نو يعني لابيرمون يعني تصفية المقابلات، تصفية اللقاءات قبل الاستمرار، قبل نهاية مرحلة الذهاب. يعني وقلت أنه يعني من ناحية الأخلاقية سو لو بلون دو ليتيك لانتيغريتي دو شامبيونا ما نقدروش نكملوا لا فاس الي ومن بعد ناتاكيو لي ماتش اون روتار. لا لوجيك سي با سا لو كالندري. انا الشيء اللي عرفته في كره القدم ان كالندري سي بلوس سور لا فان لا سيزون، هذه على نهايه نو مي سي مي كونت اون في سور لا فاز علي لي تيك نو سرا با دو معمر جو في فو دير سي اون اكسبت جوستمون سي ديباسمون سي بيتي ديباسمون اي اون كومونس ا دير جوستمون نو سا سا بو سو فير اون فان داني. Non, j'ai pas dit. Non. L'éthique est touchée à la fin de la saison, pas à la mi-saison. Sur le plan moral, il y a eu réglementation. On est d'accord. La programmation doit être, à mon avis, doit être la raison majeure de la Ligue. Yani le qimma fi tafkir Rabita. Ikounou andek 2-3 ماتش روتار بسبب انديه تنقلات صعيبه في افريقيا، ونعرفوا المشكل التنقل والزياده على الكوفيد، ما كان حتى مشكل. اليوم يكون عندك انديه مش لعبه مثلا 4-5 مقابلات، معليش راح تتصفى هذه المقابلات بعد نهايه الاسبوع. وصحت على ممكن كل هذه المقابلات. ما هو التاثير؟ السؤال اللي نطرحه فيه، ما هو التاثير على صحه اللاعبين، وما هو التاثير على الجانب الفني للانديه؟ شحال ليسونس لي كلوب؟ شحال عندهم ليسونس لي كلوب؟ تيوريكمون عندهم دروات 28 ليسونس. خلاص
Madame Klaas, علاش ils ont 28 licences. Eh bien, ils font les entraîneurs n'ont qu'à faire tourner leur équipe. Théoriquement, نقدروا نتكلموا بهذا الطريق. C'est maman. Théoriquement, c'est vrai. قال هذا سي لو لونغاج تاع لي ديريجون de la ligue. يقولوا بلي نسام بلا بلا الناس يبغوا جو ديفلوبر كذا الالتزام هذا كان من البدايه كي بي اتر ريغلي اون 2 سكوند سو لو تيران اون اي كونفرونتي ا سو بروبليم شوف لو نومبر دو بليسي اسكو اليوم اون ا اكزاميني ولا حلينا لو ديبا سو لو نومبر دو بليسي باسكو فيت با تورني بوكو فوز ايكيب رغم انه كان في التزام عما في البدايه ان الرابطه طرحت هذا التزام الانديه بالنسبه لعدد اللاعبين وتوظيف اللاعبين كل وعلاش ما تقولوش باللي في العشر سنين لا موين ديتيليزاسيون وهو الشيء كذلك في يعني البطولات الاخرى ليتيليزاسيون تاع اللاعبين الاحصائيه تقول انه ما تتعداش 65-70% من لي زيفيكتيف هذا شيء معروف ماشي قاعده معروفه كونت فو بروني ان ايفيكتيف دو 25 على ليبوك 17-18 جوور تورني سور سيت سيزون سور سيت سيزون نسمع نازيم اللي قال لك في دقيقه ويتحل المشكل اللي كانوا ربع فرق فو كرويو لا ديموكراسي Quand la majorité vote pour une solution qui a été hadia. Après, c'est un travail. Mais le rabat andia qui a été hadia, c'est ما سمعوا لهمش الاخرين ولا ما خدموش ولا ايزون با سونسيبيليزي لي زوت كلوب اليوم هذا القرار تاخذ قال الانديه كلها قبلته كما يقول لك كاين 27 اجازه تي با اوبليجي دو غاني تو لي ماتش تو لي ماتش سي با دي ديربي تو لي ماتش نو سون با دي فينال دونك لا موين لا باش نعطي شيفر لا موين ديتيليزاسيون دي جوور دون شامبيون دو ليغ 1 سيت سيزون C'est à peu près 24-25 joueurs hein, depuis l'entame de la saison pour les différents clubs. Mamar, خليوا الامر للرابطه وكيفاش تتصرف بالنسبه للقاءات المتاخره. نعاود نرجع للسيد تركي المسعودي لانه الوقت راه يمر ولازم نتحدث على الكاف والكان اقل من 17 سنه. بالنسبه للنادي الهاوي وانت رئيس النادي الهاوي، العلاقه مع سوناطرا كيف هي الان؟ وين هي الفروع الاخرى بالنسبه للنادي الهاوي؟ واش راه يدير الفريق النادي الهاوي في مولديه الجزائر؟ احنا كانت عندنا نهار ترشحنا في الدرني موندا هو كنت رئيس مقبل كانت عندنا اون فاي دو روت وين قلنا استرجاع الفروع هذه اول اي لا سيلياتور دو لا كونفونسيون كي لي لو كلوب سبورتي بروفيسيونيل اي الكلوب الحق الحمد لله ابري صافي ديبي 2013 ا سو جور vous avez réussi à peu près 10 milliards ou 12 milliards non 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 on a préféré 30 millions de dinars. Non, mais après, il y a des compensations. Je sais qu'il y a autre chose. Mais maintenant, on a demandé la réhabilitation de la villa de Chiraka, voilà. qui est plus important pour nous que l'argent. Je n'ai pas le CFA ou le Fariq, on a le Qimati ou la stature Tiao. On va. Bon, mais le tout ce qui vous a été donné, c'est à peu près 10 milliards. À peu près un peu voilà. plus. Voilà, un peu plus. Il y a la villa. Il y a la villa, ou il y a surtout le paiement de Douyoun. Il y a, Inch'Allah, avant de terminer le Miaouia, jusqu'à. انسان ولا شركه ولا لعب ما يسال ملي ملي موت الجزائر صح انا تيلي سبيكتاتور مسعود تركي رئيس الهاوي تاع مولوديه الجزائر بالحسين وراه حنا جوستوم انا جاي ليها دوك نبداك حنا نتكلموا حنا تكلمنا مع سوناطرا قالت لي سوناطرا كان لا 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 شوي داكور حنا كملنا نتكلموا على سوناطرا حنا بدينا نو رولاسيون ولا نيغوسياسيون مع سوناطرا سي تاندو على اسامبلي جينيرال دونك سي بور سا كو نو نو جو سي سي تري تاندو باسكو سي نورمال 13 ans de gestion Comment voulez-vous que les gens lâchent aussi facilement que ça Il ne faut pas oublier que les gens ont des sections, Ils ont des places tout. Dans la politique et la méthodologie que nous avons fait, le ministère de la Jeunesse et des Sports, ou la direction générale de Sonatrach, ou le ministère de la Jeunesse et des Sports, où nous avons dit qu'il y a un forum en 2008, le Haoum, en 2021. Vous deviez, GSP ou le Mouloudia, une seule entité. C'est normal. Ça. Belhoussine était président du GSP. Il est aujourd'hui. Président de quoi ? Du GSP. Du GSP. Ah, le GSP, il va rester ou là ? Non, dès qu'il y aura l'absorption des sections et la récupération des sections, il y a la dissolution du GSP. C'est un objectif avant la fin avril. Avril, تكلمت زوج سوايع ونص مع البريزيدون ديريكتور جينيرال سوناطرا وين عطانا الضمانات وقالنا باذن الله في المئويه تكون عائله مولد الجزائر
بكل لا بلاص دو بلحسين شو باس اون افوكا سي جوست بور كون بيس كومبراند باسكو لا بوركو لي جون لي تيسبيتري يدي بوركو انسيس بالحسين بالحسين باسكو لو جور دو لاسامبلي جينيرال ça a posé un problème. Oui. Voilà. Non, pour, alors, le jour de l'Assemblée générale, pourquoi le problème s'est posé? Nous, pour une Assemblée constitutive, il a fait une demande au niveau de la DGS, une élective. Donc, il y avait... Lui, il veut être président. On t'a rec président. C'est Mamar. Quand on parle d'absorption, il y a un club absorbé et il y a un club qui absorbe. Donc, la nouvelle... Vous allez refaire des élections? Non, nous, la nouvelle... Assemblée générale fraîchement élue du CSA va récupérer ses sections. Ça. Donc, c'est le bureau exécutif à la tête, le président M. Torki, qui sera à la tête de la nouvelle appellation du Mouvement. Il n'y aura pas de nouvelle assemblée. Il y aura pas de, il y a une absorption. Il n'y aura pas d'assemblée. Voilà, on dit absorber et récupération des sections. Parce qu'on a essayé d'essayer de faire une assemblée consi- ça n'a pas marché. Aujourd'hui, وحنا عندنا ثلاث فرع عندنا الاسكريم اي لا ليت ما عندهمش هما وحنا اليوم يغفلك بالسيكليز خرجنا شامبيون دافريك جونيور في مصر ليكيب دو هونت سي فو كي لا ريكوبيري اون ريكوبير كاع لي سيكسيون دونك وي بوك بالحسين في سورتو في لا سيكسيون كي هضرت على اسمح لي سي تركي كي هضرت على لي سيكسيون الجولف تاع يولي عندكم الجولف ما عندنا حنا وعندنا الجولف في الجزائر حنا عندنا لي كول ما نهضرش على التيران كي ريسومبل ان تيران جوستومون بوركوا اون دون با لا شونس دو فير او بوبل دي مولوديا ولا بوبل الجيريان ولا لا جونيس الجيريان دو براتيكي لو كول مستعدين جرين اللي كاين بلو ان جرين ولا تيران حنا حنا هذاك جوسك اوجوردي اون نوزا با انكور ليسي رونتري بور انتريني لي انفون دو 6 ans à 12 ans pour les initier au golf avec des doctorants dans le golf et des anciens internationaux de golf. C'est viable comme discipline de le golf parce que ça demande beaucoup d'argent, beaucoup d'espace, beaucoup. Je vais aller récupérer dans l'équipe nationale. Donc pourquoi on donne pas? Peut-être demain, peut-être c'est pas nous, mais les anciennes générations vont adopter ce sport. C'est comme ça. C'est comme ça. Le futur. Le futur. Pardon. C'est comme ça. Le futur enfant. في ضف خسر لأنه ما بقى نفس الوقت ونزيم راح نجيلك بالنسبة للموضوع الآخر. نادي الهاوي مستعد. قادر باش يتكفل بكل هذا الفروع هو ما تتطلبه من امكانيات كيف هذا سؤال جيد حنا واش نقولوا حنا نقولوا سير بلون فيلوزوفيك حنا نصوم لاب دو سيكلوب حنا ريبريزونطون دو سيكلي دي كولور نقعد هنا يا بيرو اكزيكوتيف لو ماناجمنت يقعد لو ميم يقعد لي فينانسي لي ماناجير اللي راهم يسيروا اليوم حنا نيفولي بور باتي اللي راهم يسيروا في جي اس بي يعني جو باس سير بلون تكنيك لا قولي اللي راهم يسيروا في جي اس بي اللي راهم يسيروا في جي اس بي سي لي بريزيدون دو سيكسيون يقعدوا هذوك بيان سور يقعدوا تو لو موند فو ريستي لي فينانسي دو سوناتراك فون ريستي لي ماناجير فون ريستي مي لابيلاسيون سي ريكوبيري لي سيكسيون نو مي تلي مانيير كون سي باسي جي اس بي نافيني بوبليك يافي با دام يافي ريان فوالا دونك اون رودون لام ا سو كلوب On redonne la vie à ce club et on va récupérer les sections sportives actuelles et avec leur management. Vous êtes attracteur des sponsors ou qui fait ça? Elle va subventionner, qui mérite. Nous avons des engagements. Elle ne subventionne pas, c'est la convention qui va lier la Sonatrach au Mouloudia d'Alger pour l'utilisation des couleurs. C'est à travers. C'est le même budget qui existe aujourd'hui qui sera versé pour le CSA, MCA, Club. Vous allez retourner le cadre? Pour donner notre petite expérience, pour essayer d'apporter un plus et d'essayer de travailler avec le conseil d'administration existant. Non, واضح. Nazim. تفضل. باختصار. كان عندكم سيكسيون تاع تنس. مولوديا. كان في لا مادلين. إيه. لا مادلين كلوب تعمل. وي معروف.
لو كلوب دو لاماد تاع سوناتراك تاع سوناتراك لانه مقفول منذ سنوات مي هذاك اون فالور بروند هذاك لو تينيس اون فالور بروند دونك توت لي سيكسيون فونت ريبريز وحنا عندنا لي سيكسيون اي لو كاس كون فافير حنا لو طونك سي اس ا فو بوزي اون كيسيون نو اون فارسي توجور اون با دون لا فورماسيون يوغا ليليت اون هو سي تو اي نو اون فار كي اون فافير لا فورماسيون دو غولف دو سيكليز دو جودو دو لا لوت اليوم اليوم يا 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 ان اكزيبيسيون في لا مدراك تاع لو فيلو نو سوم ترويزيام اون شامبيون دالجيري اي فو اي فو سافوار كون 2000 ان 2012-2013 on avait zéro section on avait un CSA que le nom il y avait plus de sections ils ont tout pris ils ont pris les 13 sections concernant le CSA le club Omnisport ils ont pris en 2013 la section football et le Mouloudia a disparu carrément il a fallu des travail des gens qui sont passés avant moi dans comme Brahbia dans le monsieur Mebarek et moi-même après on a essayé de travailler donner une nouvelle vie à ce club et aujourd'hui à travers depuis 2012 à ce jour, on n'a pas changé de ligne de conduite. On a toujours dit, il est là témoin, récupération des sections et récupération des sections. Et on ne va pas arrêter. Je vous remercie, Turki Mesoudi. Nazim Bassoul, tu as dit que le dernier sujet que nous avons parlé, c'est le sujet de la كأس أمم إفريقيا لأقل من 17 سنة لحد الآن وإحنا نتحدث منتخب الجزائر اللي كان مفروض يتنقل ما تنقلش إلغاء اللقاءين الوديين ما زالوا في الجزائر علامة استفهام بالنسبة لمصير هذا الكأس بالمغرب هل ستلعب أم لا ونحن على أبواب كذلك الجمعية العامة الانتخابية خاصة ما يهمنا بعد استعادة خير الدين زتشي الحق في التنافس على منصب لعضوية المجلس الفيفا وين واصلة الأمر؟ الامور راهي اليوم يعني تكتب بعلامه استفهام لانه كاس افريقيا لفئه 17 تحت 17 الى يعني في الوقت هذا الحاضر اللي نتحدث فيه ما فيه اي قرار حتى ولو كان فيه معلومات التي يعني المغرب يريد التاجيل ام يريد التخلص منها ما ينظمهاش انا نظن يريد التخلص منها لانه من المستحيل انك اليوم اللي رانا 8 مارس الوفود من المفروض تلحق غدا يوم 9 مارس الى حد الان الاتحاد الجزائري مثلا ما تلقى اي يعني توضيح على القدوم تاعو او لا على بالنا بلي كاين قائمه تاع بلدان اللي ما يقدروش يدخلوا للمغرب منها مصر والجزائر وحتى يعني العمال تاع الكاف اللي كانوا باش يتنقلوا للمغرب باش يقوموا بال يعني لا بريباراسيون تاع الانتخابات ولا الكونغري تاع الكاف ما قدروش يسافروا حتى لصبيحه اليوم ومروا على من الدوحه الجزائر ما قلت لك من المفروض كان يلعب عندهم مقابلتين كاين وفود اخرى مثل كوت ديفوار اللي لحقت لكن الجزائر ومصر ممنوعين من الدخول وهذا اليوم يطرح يعني مشكلة ولا سؤال رغبة المغرب في تنظيم هذه المنافسة. نعم. معمر ماذا تفرد؟ 2015 اشفى فيروس ايبولا. ايبولا. واش داروا؟ رماو كوب دافريك دي ناسيون لاكاف راحت غيني ايكواتوريال. رانا عايشين لا ميم سيتياسيون والمراركا فور بوسيبل كي شوف يا دو سوليسيون هو قالهم سوا انيلاسيون ويبعثوا البيبي يمدوه الكونفدرالية وهي لازم تسيب الحل. كاين لو بلان بي موريتانيا كي فيان دورغانيزي لا كوب دافريك دي ناسيون دي يو 20 ستادير اي سون بريباري اي بوف لو فير او سينو راح تتاجل كاريمون فوالا وعندو الحق نزيم كيقول لك لو 9 سي دومان لو 9 سي دومان سا فا تري تري كومبليكي بور اورغانيزي والمراكا خايفين خايفين بزاف من لا بانديمي يا دي بيي كي فون اريفي دونك اي نو فول با بروند دو ريسك فوالا واش كون طيب تخاف من لا بانديمي اوكي تو اني لا كان يو 17 كيفاش تعمل انت اسامبلي جينيرال المرشح الوحيد لرئاسه الكاف الان على الكاف كيفاش راح تتعامل معها هل اذا كانت تخلات على كاس افريقيا راح تسحب من هذه الجمعيه فيه جريده مغربيه اليوم قالت باللي فيه امكانيه تاجيل الى يوم 21 اللي اسمه الانتخابات من 12 الى 21 لكن يعني يظهر لي شيء مستحيل لانه كله يعني لا فوي دو روت اللي تديروا لي باش عندك مرشح واحد يعني الانتخابات حيخصوا المراكز تاع الفيفا والمجلس التنفيذي تاع الكاف واليوم ما نشوفوش يعني ما فيهش رغبه تنظيم الكان يو 17 فون بالك ربما نوضحوا للمشاهدين انه هذا الكان تاع 17 سنه كان من المفروض تجرى في يوم في شهر جويليا القادم ولكن كون كان فيه يعني لي زيشيونس الكتورال المغرب قال لك حنا
نديروا لا كان يو 17 في مارس ونورغانيز لاسومبلي جينيرال دون لا فولي. اليوم يفول سو ديباراسي كيما قال لك دي بيبي مي غاردي لاسومبلي جينيرال اليكتيف سكي ني با نورمال لاسومبلي وي لاسومبلي سي ان غا كيما اسمح لي مو سي بي جنوب افريقيا راه مرشح الوحيد للرئاسه كي راح يجي عنده وفد تاع ام 25 عبد يجوا من جنوب افريقيا وكان دخل المغرب في الاسبوع اللي مضى وانفانتينو كان جاي من جنوب افريقيا ودخل المغرب وين البروبليم البروبليم با لا مو سي بي لا دو كوا سو بروتيجي لا يبارك لي ملياردير il aura fait il aura fait tous les tests possibles inimaginables moi c'est pas ça qui me dérange اليوم ce qui me dérange c'est que tout le travail العمل اللي قام به عيسى حياته pour émanciper la Confédération africaine de football. On repasse, il faut voir les stratégies, comment elles sont faites. Tchefa Ahmed Ahmed, à l'époque où on lui met, la FIFA met sous tutelle la Confédération pour la donner à la Sénégalaise qui a eu à gérer sur l'audit. C'est-à-dire que la stratégie, parce qu'après il faut revenir en arrière, je suis avec un peu de recul, c'est-à-dire la stratégie Lideruha, Wajdo, la Sénégalaise, qui, elle, aura à gérer la Confédération. Motsepe va arriver. Motsepe, il est milliardaire, il n'a jamais d'emploi du temps. Il a un emploi du temps très chargé, il n'aura pas à s'occuper. Où je connais les phrases à l'Al-Karral Ifriqiya, c'est le plan d'Infantino. Il met la Confédération sous tutelle, alors que les Africains, la grande bataille de l'Afrique, c'était de s'émanciper. Cheval de bataille, et voilà, mais c'était son cheval de bataille. Tu as parlé d'Infantino, l'Infantino, maintenant, Mme Zahar, par rapport à la réaction de l'Afrique, par rapport à la majlis de la FIFA, l'Aqja, Abu Rida, et Khardin Zati. Alors, chef, c'est très simple. Il y a deux qui fait qadem. Il y a deux possibilités. Khairdine Infantino va tout faire pour faire passer Khairdine Zachi. C'est une possibilité. Et c'est à ce titre-là qu'il passera. Sinon, si je regarde, on chauffe Hagdam, Nahia Wahda, Zawiya Wahda, Kinchouf Lakja, ou Hania Bourida, Hania Bourida et Lakja. Sont à l'intérieur de la maison, le tissu relationnel, ils l'ont. Ça, moi, pour moi, c'est les deux possibilités qui peuvent se présenter. Quand on voit l'Aqja et Abu Rida ont un tissu relationnel à l'intérieur qui fait que... Moi, je pensais qu'il allait passer à un moment donné, on en avait parlé, qu'ils allaient être traduits devant... Moi, je pensais qu'ils allaient passer... Aujourd'hui, le deal de Rabat s'est fait sur ça, justement. Voilà. Ça veut dire que l'homme Infantino, il dit que la FIFA ou l'Afarika. الفريق ما مش محقورين الفريق قبلوا يعني سكون لور بروبوز يكون جدي قبلوا ماشي رؤساء الاتحاديات ما تنساوش باللي انفانتينو زار وقيل 8 دول واليوم نتحدث على الدور الفعال اللي قام به رئيس رواندا كاغامي اللي قال لك هو اللي يعني نادى للزملاء رؤساء حتى السنغالي باش سانغور يسحب نفسه يعني اليوم التدخل اصبح في اعلى مستوى تاع الدول ولا بوليتيك شوز كو لا فيفا المام انتيردي اي سي انسكري دون ليستاج من تتوقع يفوز بعضويه مجلس الفيفا في المنطقه تاعنا بس بالنسبه للمترشحين على كل حال ما ننساوش غيني كذلك الرابع ولكن الحسابات راه على الثلاثي كما قال لك معمر كاين دو زوبسيون ما جاجوتري بيتيتر ان ثروزيام اليوم هاني ابو رضا كان الاسبوع اللي فات كان في الرباط ويعني حضر المفاوضات هاني ابو رضا سون برينسيبال بروبليم سيتي كو يتلقى ضمانات باش لو سياج تاع لاكاف ما يتنقلش يقعد في القاهره باش يقعد في القاهره عطاو له هاد الضمانات وفي هذاك الوقت خردين زدشي كان ما يعني ما اللي تي با كونسيرني با ليليكسيون اليوم كل واحد واش دا فوزي لقجع على باله بلي حيمر باسكو عنده خدم منذ سنوات وعنده اكثر من 30 فيدراليه مسانده هاني ابو رضا عنده السؤال تاع المقر اليوم كي الجزائري يعاود يرجع في ربما في الصراع لا بيريود قصيره بزاف يعني وما تقدرش تسافر ما تقدرش تلاقى الناس ربما راح يروح ولا ما يروحش كاع لا في تاع لاسومبلي ما على بالناش راح يتنقل يوم 10 بصح يعني ما فيهش واحد ما يقدر يعلم لانه المجال مغلوق تاع المجال الجوي الان مصير الجمعيه راه هو الان موتسيبي مثلا موتسيبي انا يعني سي ليكتور تاعي موتسيبي لو كان عنده يعني ناس اللي دي كونسيي اللي يخموا للبعيد il lui conseillerait de prendre un Algérien معاه لانه حيدخل كما قال لك سامورا حتسير هو راهو يفا اتر اوكيبي ما حيدخل دون ان كوميتي اكزيكوتيف ونسانديكا فيه
احمد يحيى اللي يمشي مع فوزي لقجع، اللي يمشي مع هاني ابو ريدا ومعهم وديع الجري براتيمون سي سيكت هذه هادو اليوم اللي يفون اون فادير اون مينوريتي دو بلوكاج في الكوميتي اكزيكتيف تاعو. هو لو كان يعمل سياسه نظن انه يفرض انه ممثل الجزائري يكون تما ربما جيست بور بالانسي هذا القوة. الجزائري اللي كان اعلنها صراحه من مده ضد احمد ويفضح بالنسبه لي موتسيب يعني اللي يقول بانه هو المناسب هكذا. لا صح قلت لك ابري سافيت ابري سافيت كومبليكي دونك كما قال معمر جو ريفيان نولي المعمر اسكو زتشي اي ضمانات باش يبريزونتي روحو de le président de la fédération. Je pense pas que Zetchi soit fou. Il faut pour ça il trouve un officier. Je pense qu'il y a des négociations. Après, ça peut est-ce changer. Est-ce que il est en de la caution le président de la fédération de FIFA. نعم. Donc, mais لعب. يعني quand on يروح الانتخابات, ça va être très difficile. ولا عنده ضمانات sinon on perd le match. الكواليس أكيد يكون لها وزن. ولا تكون négociée. Donc, il y a des grosses négociations restreintes qui se font. رامي التما والجزائريين ما يجيش يفوز في المغرب. Donc, il y a toute une stratégie. Vous avez assisté à des congrès de la CAF. Qu'est-ce que vous dites? Je n'ai pas entendu. Sur ce. Vous connaissez bien Hani Abou Rida. Vous connaissez bien l'autre. Je l'ai dit déjà sur les ondes de la radio, la radio 2. Un peu, c'est pratiquement les mêmes figures. Hein, oui. Qui étaient, les chances algériennes. Allez, je vais vous poser la question. Non. Je veux d'abord parce que pour que les DAB asseoir le débat un peu sur le, tout le monde se focalise sur cette élection. On va gagner, on va pas gagner. Moi, je crois qu'il faut pas trop se focaliser. On a vu il y a 2-3 jours les dés, comment ils sont jetés, les oui. alliances qui sont en train de se faire. Moi, à mon avis, hein, ça ne concerne que moi, pour l'Algérie, pour le football algérien. Il faut justement ne pas tomber dans ce piège et s'accrocher, on va passer, on ne va pas passer. C'est de construire sur le mandat une véritable stratégie avec la culture à l'africaine, les alliances, les lobbies à l'intérieur de la CAF. Moi, je dis de par ma petite expérience, l'axe Alger, Nigeria, Afrique du Sud est important parce qu'il a son parallèle politique. Et je pense qu'aujourd'hui, l'arrivée d'un président sud-africain à la tête de la CAF, ça devrait justement ouvrir les yeux aux acteurs du football algérien pour dire que c'est là où il faut investir. Parce qu'après, les choses changent rapidement au niveau de la CAF, et on l'a vécu pendant une bonne période, comment les alliances changent, comment les lobbies, au gré Infantino, il s'adressait à peine la parole, ou Infantino aujourd'hui, certainement, il a regardé les 54 voix de l'Afrique, parce que certainement c'est dans le schéma d'une élection au niveau de la FIFA, mais c'est pas toujours dit que l'Asie, l'Amérique latine, l'Europe, qui a aussi d'autres préoccupations aujourd'hui. Ça, vous parlez de la perspective de l'élection d'Infantino. Tout à fait. Très bien. Tout à fait. Et si l'Algérie doit jouer un rôle, parce qu'il ne faut pas justement. Mais il y a d'autres problèmes. Quand vous parlez de l'Union européenne, c'est d'autres problèmes qui se posent. هذا موضوع آخر على كل حال. سيد نادر بوزنادر سمحتوا الوقت راه يمر مش عارف نجيب كم تبقى لنا من الوقت. نعم 3 دقائق يقول لي نتيب والمخرج نعود نرجع لك الاتحاد الجزائري ونحن بصدد تسجيل البرنامج تحدثنا على إيغيل مزيان يبدو بأن الأمور انقلبت وعلى الموقع الرسمي للاتحاد بأن منير زغدود هو المدرب الجديد بعد ضغوطات من أنصار اتحاد الجزائر لا نغيس لا مزيان قال لك وعلوها على الصفحة الرسمية بأنه منير زغدود هو المدرب وترك متواجد معنا هنا والامور راهي متواجد معكم دمع يعني ما بصح يعني قلت لك انا في بدايه الحصه انه كانت شورت ليست يعني قائمه تاع مدربين منهم منير زغدود وكان نقاش يعني في اختيار يعني اللي كان يكون اتخاذ القرار يعني نهائي في زغدود ما يكونش مفاجاه يعني
Donc, si c'est Zerdout, je vais vous dire, c'est vraiment, c'est ça le football en particulier. C'est-à-dire, Daro, ou là où les Canadiens. Les Canadiens, c'est vrai, c'est unique, ça. C'est-à-dire, on a perdu tout ce temps-là, alors qu'on pouvait commencer avec Mounir Zerdout, le plus tranquille normalement du monde, il connaissait bien la maison, il aurait continué. C'est-à-dire, tout ça pour ça. Voilà, tout ça, sans n'étant pas péjoratif. Hein. Oui. C'est très bien, c'est un bon choix, Mounir. Hein. Mais je dis, oui, l'USMA aurait pu gagner du temps. Voilà, c'est tout ce que je dis. Mais le conseil a mis du temps à se mettre d'accord. C'est pas péjoratif non plus. Non, c'est pas péjoratif, mais c'est que. Non, mais les consultations. Quand c'est collégial, ça prend souvent du temps et les bonnes choses prennent du temps. C'est ça que ça soit réfléchi, c'est le plus important. Tu as raïk avant de dire le studio, parce que c'est le programme, tu as raïk, tu as amené quand ما عنديش اختيار يعني sincèrement انا جو سوي بور quelqu'un qui assume ses responsabilités administratives et qui porte le projet c'est un projet c'est parce qu'il faut porter un projet j'ai pas, oui je suis pour l'homme qui porte le projet qui assume ses responsabilités qui va de l'avant donc x ou y le centenaire pour le centenaire le meilleur cadre qu'on peut faire c'est la récupération des sections. Et le centenaire, on va l'éviter, on a le plan A. Si le Covid, il est là, donc on va faire sur un truc restreint et tout. Si, c'est quoi restreint? C'est-à-dire essayer de faire des événements, d'abord de toutes nos sections. Il ne faut pas oublier que nous avons le cyclisme, nous avons le... Très bien, atteignez le football. Après, le football, c'est la société qui va se charger. Et le centenaire sera sous l'égide du CSA Mouloudia Club d'Alger. Et qu'est-ce que vous prévoyez? Vous avez déjà prévu quelque chose? Nous sommes en train de prévoir des matchs de gala. Donc, on va essayer. S'il y a le public, sans le public, il n'y aura pas de... Match de gala contre les pays européens, des clubs européens. Selon disponibilité, nous sommes en train de voir. Il y a une commission qui est installée. Donc, elle commence à travailler. Elle va faire des propositions qu'on va essayer de transmettre avec le service de communication. Parce que le centenaire... Le centenaire, vous allez le vivre. Mais le bicentenaire, vous n'y serez plus. Donc au moins, faites quelque chose de bien. C'est pas possible. Le meilleur cadeau qu'on peut faire dans le centenaire, c'est de rassembler la famille mouloudienne avec toutes les sections. Inch'Allah, l'objectif. Faites ce que vous avez fait en 77. C'est très difficile. Donc, c'est spécial. Merci beaucoup. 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 شكرا على الضيافه ونأكد لك انه الاتحاد راه مستقر يعني للمره الثانيه لكن في يعني تذبذب في النتائج الفنيه ان شاء الله نخرج يعني من هذا ان شاء الله مره اخرى شكرا جزيلا نزيم بالصول معمر زبور الاسبوع القادم بحول الله ما انتم مشاهدينا الكرام فلكم منا جزيل الشكر على المتابعه والموعد يتجدد الاسبوع القادم دمتم بخير